Хисеплӗ ентешсем, хаклӑ хӑнасем, чун-чӗререн сире Чӑваш Республикин кунӗ ячӗпе саламлатӑп. Паянхи кун Чӑваш Республики пур енӗпе те мӑнаҫлӑн аталанса пырать. Хӑйӗн юбилейне, сумлӑ юбилейне кӗтсе илме чыслӑн хатӗрленет. Чун-чӗререн сире ырлӑх-сывлӑх, тулли кӑмӑл, юрату сунатӑп.